Chinglu mepik ma? Nangke ruidok men-etlo, pare kecho po di. Kebak lo lo sajir ke yo. Hello everyone, kardom. Pini ke netum lang nangchinglu kevang jo. Hi, Beno. Asip padun do cholo, asip ke. Hi. Nangla damji tu? Langroi lang chinglu. Langroi lang chinglu. Ni, pini ke osomar aphan langroi lang chinglu kevang jo. Nangtum lang chinglu longlo ma chinglu longle lang langroi? Chinglu longle. Ha? Chinglu longle. Chinglu longle. Mo chinglu thek ma thekthe ma ante? Langvek thek ma thekthe? Thek, thek. Oh, langvek the. Pare lang. Kelelo di? Pare kelelo jo. Oh, gari ta do. Lang pon na lamang. Dai ko mali. To, chinglu ma chinglu no, ingjong ma ingjong. Chinglu mepik ma? Chinglu dorlo ma dorde lang, Alex? Ha? Chinglu me-ai ma? Ya. Ingsa me ha? Chaklo bonte. Damang bo. Damang bo. Ha? Langroi nangle-et pen lang chinglu loklok lo jo osomar to. Ya. Mane hedi non lom hedi. Oh, school sitame bon laplo ma he. Oh, nengso asopo atum, korpo asopo atum hedi. Oh, neli hem, oh, non lom, oh, kevang amatsi hedi. Oh, pini kaning parong ipo ma osomar aphan lang panglu van jo. Langroi lo. Aning karong. Sele le ule. Vai de Alex, ne kedam po. Pon pe dei. Okay, langroi kepar ponlo di oji. Langroi kepar pon longlo. Langroi kepar ponlo. Dah. Dah, masih dorde la. Ha? Di dorde la. Alex ke juidor ma dorde? Juidor de la. Pi ha? Juidor de la. Kopi do theklong da? Pi theklong da? Ha? Dai tu bi. Non abang ke, o, langroi lang chinglu-et pen dak Buddhist temple along hedi nangpajir. Mane langroi parai lo mati di, amatsi, o, langroi pen tebok hai lo mat hedi. Latum aphan nangpajir jo, Alex atum aphan di. Kopi do dang theklong? Arnam mondir theklong di. Di. CM atum amondir lo dak ke di. O dak ke, o CM atum amondir aphrang sitame vang-et lo hedi. Amatsi non tame latum aphan nangpajir lo jo. Langroi lang chinglu dor ma dorde mang tu? Dorde. Ha? Dorde. Ako pina ta vang lang ma? Oh, vang tu na. Kajir gante. Langroi lang chinglu dorde la. Dorde lang tu iklap lo. Latum aphan hedi. Lang pachinglu, lang panim ong pilo, nangtum nonta iklap di nangtum. Anpar ke non dak langroi pen tebok het ma hedi. Oh, dak pulo puji. Dak CM mondir along hedi, nangpajir pon malomso apor jo. Di? Dang ke chitham gari. Pi ha? Sabun vano. Dah. Dah, dah, ma. O non abang ke nelitum hem nangchele-et pen arni kangsam apor, o, ruidok ke-up jo, o, bari aruidok hedi, o, neli ni kituk tho, amatsi, o, non abang ke up pon bomlo jo. Anpar ke lapu abang ke men-etlo, nelitum chopon thupo pulo, tangte nanglangdun-ik bom tha. Pini abangke lo pensi choponji pu jo. Pamo pen arui dok men elom pare non ne kechopo pulo ready lo jo. Kecho ita pipen lo, lo pen di. O masi a line lo jo kangni latum me. Hem arui dok nini ketuk tho amatsi hedi. Anke kecho rumpo pulo. Kehek lok lo. Nangtum mek jangling lo ma? Mat chome o di dok o. Tang lo dun ta den ni tuma. Tuma dak thang la bo. Lok o. Ma hedi. Bari tong pa ha. Bari long arui dok hedi. Ini phor thong. Chome o. Dok o. Sa-er pen chome o lason hedi. Chojor ma jor de nangtum. Chojor de che-en bom ma dang. Lu ulang yo. Dak che-en bom ma le. Chephong na lo. Nai bale thar sar de. Mungkin nang bangke? Jeprajan. Jeprajan. Anke la bangke? Dilajan. Dilajan. Hala bangke? Hala bangke chethan tik tu de ma pin ma de.